Иртнӗ ҫул Чӑваш правительстви муниципалитетсенчен округсем йӗркелеме йышӑну тунӑ. Пӗлтӗр ҫӗнӗлле Ҫӗмӗрле тата Красноармейски тӑрӑхӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫакӑ ялсен пурнӑҫӗнче мӗн улӑштарнӑ, ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗмӗрле муниципалитет округне ҫул тытрӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫне республикӑра ҫӗнӗлле йӗркелеме йышӑннӑ хыҫҫӑн икӗ муниципалитетра улшӑнусем пулчӗҫ. Район ята округпа Ҫӗмӗрлесемпе Красноармейскисем ылмаштарчӗҫ. Халӗ унта пуҫлӑх, администраци тата хысна пӗрре. Ял тӑрӑхӗсем округ администрацине пӑхӑнса тӑраҫҫӗ. Вырӑнти депутатсен пухӑвне вара пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗнӗлӗх малтанах шиклентерчӗ паллах. Ку е вӑл ыйтупа район центрне ҫӳреме тивет пулӗ тенӗччӗ, теҫҫӗ Якуртушкӑньре пурӑнакансем. Тӗрӗссипе ял администрацийӗнчи специалистсем ҫынсене малтанхи пекех тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Светлана Ерофеевӑна акӑ ҫемье йышӗ пирки справка кирлӗ. Раиса Белова ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден илме документсем пуҫтарать. Кунти работниксем веҫех пулӑшаҫҫӗ. Ӗлӗк мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех. Мӗнле пулнӑ, халӗ улшӑну ним те курӑнмасть. Халӑх мӗнле ҫӳренӗ, сельсовета ҫавӑн пекех ҫӳрет. Вӗсем патне килсе ҫӳреме кӑмӑллӑ. Вӗсем пур ыйтусемпе те вӗсем яланах пулӑшаҫҫӗ. Паян та эпӗ справка патне килтӗм. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ эпир пурӑнатпӑр ҫӗнӗ технологиллӗ условисенче, анчах та пирӗн нумай ӗҫсене хут йӗркипе тумалла. Тӗслӗхрен, нотариус патне каймалла-и, налоговыйне каймалла-и, района каймалла-и, пур ҫӗре те хутпа тивӗҫтермелле. Ҫав хут докуменчӗсене тума эпир пӗрремӗш утӑм тӑватпӑр ял территори пайне. Эпир ҫак ҫулталӑк хушшинче пурӑнса нимле улшӑну та туймарӑмӑр. Якуртушкӑнь уйрӑмӗн пуҫлӑхӗнче Ольга Улисова ҫулталӑк ытла тӑрӑшать. Ял тӑрӑхӗсене пӗр муниципалитет округне пӗрлештернӗ хыҫҫӑн ӗҫ хучӗ сахалланчӗ. Халӑх ыйтӑвӗсене тимлеме вӑхӑт халӗ ытларах, тет вӑл. Тӗрлӗ программӑна хутшӑнса ялта пысӑкрах ӗҫсем тума та май уҫӑлать. Кӑҫал Якуртушкӑнь тӑрӑхӗнче шыв башнине улӑштарма, пӗвесем тасатма, масарсене тирпейлеме палӑртнӑ. Округа пӗрлешни ҫивӗч ыйтусене хӑвӑрт татса пама пулӑшнипе Хутар ял тӑрӑхӗнче те килӗшеҫҫӗ. Финанс енӗсемпе те хӑвӑртрах ӗҫлесе пымашкӑн, хӑвӑртрах ӗҫсем тума пулсассӑн эпир чи малтан план графиксем улӑштармалла пулнӑ, уточнение те пӗринче бюджет уточнить туса пымалла пулнӑ. Халь вара пирӗн питӗ хӑвӑрт ӗҫ тума пулать. Мӗншӗн пирӗн халь консолидированный бюджет, пирӗн халь пирӗн пӗрлештернӗ пирӗн бюджетсене. Ҫавӑнпа та эпир халь любой хӑвӑрт ҫамрӑк ӗҫ туса пӑрахмалли япаласене пӗр хӑвӑрт туса пӑрахаятпӑр малла. И пирӗн халь пирӗнтен пирӗн тӗллев халь начальник уйрӑм пуҫлӑхӗсем пирӗн вӑхӑтра заявкӑсем парса тӑмалла. Мӗнле ӗҫ тумалла пулсассӑн та ҫийӗнчех каласа тӑрсассӑн пире заявкӑсемпе пирӗн ӗҫсем туса параҫҫӗ. Пире район отделӗсем те пире пулӑшса тӑраҫҫӗ, финотдел та, юридический отделсем та, пирӗн бухгалтери та питӗ район пулӑшса тӑнипе эпир мӗнле ӗҫлени ҫавӑнпа кашлӗ пирӗн йывӑрлӑх нимпе курӑнмасть. Ҫак ҫӗнӗлӗхе халӗ мӗнпур районтах ӗҫе кӗртме хатӗрленеҫҫӗ. Нумай ҫӗрте халӑхпа тӗл пулусем иртнӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Нагоркин, Вадим Владимиров.